Ob hnub ntawd koj muaj teeb meem tsi koj ho cia li hauv tshuaj ntawd koj qhia rau peb sawv daws paub, kwv tij neej tsa sawv daws paub. Tej thaum luag muaj tus raug teeb meem, luag muaj kev nyuaj siab, luag ho kov raug tshuaj txhaum muaj teeb meem ces thiaj li los hu rau kuv los hu rau koj los tau. Thaum muaj teeb meem txog ib yam dab tsi twg ces lawv thiaj li paub tias ub twb muaj ib tug raug teeb meem li ntawd twb zoo lawm tiag tiag ces koj qhia lub siab dawb paug rau sawv daws paub, rau kwv tij neej tsa sawv daws paub no ces yeej hais lo lus tag tag tias yeej xam phaj no rau sawv daws pom sawv daws paub li os. Ces koj yeej qhia tias koj haus tshuaj koj haus npaum li cas lawm, thaum koj siv tshuaj, kuv nqa tshuaj tuaj, kuv muab tshuaj tas rau koj txiv lawm ces kuv rov qab los lawm, kuv tsis paub tias neb ho siv tas npaum cas, tseg plaub koog tab sis siv tas npaum cas no ces koj qhia rau sawv daws paub no. Hais txog ntawd mas ib yam tias no kuv nrog nraug sib phiv ntsia yom, ces kuv ho chim ces kuv haus ces hais txog tshuaj kuv haus ces kuv yeej haus kiag ib nta ntawm lub hau ntawd, ces yeej haus ces yeej haus kiag ces hnub ntawd koj nqa tshuaj los ces kuv haus cov tshuaj ntawd ces wb haus tag yog peb koog, wb haus tag peb koog ces no nws yeej tsis hnov cas li, yus haus pais ces yus yeej tsis ntuav tsis ua cas li, tab sis mas yus ntxhib qhov ncauj si ntawd yus haus dhau ntawd ces nws yeej zoo los nws tsis mob yus qhov twg li. Los ho koj tseem tsis tau sab thiab tsis tau huam tshuaj no ces koj tseem nyob xas npais ib yam li tam sim no, koj tsis tau muaj qhov pw sawv mus tsis tau, tso tsis tau quav sawv mus tsis tau quav tsis tau noj tsis tau zaub mov, nrog tsis tau o, zaub mov tau ces paub ntxov ces mob ntxov ntxov ces muaj yim thiab koj txiv los txhawj txhawj ces txhawm tiag tiag rau yus lub siab. Zoo siab nrog koj zoo siab. Koj qhia koj tus npawb xov tooj no, ib zaug no hu cas na? Npab Noj Hais. Npab Noj Hais. Ces koj npe hu ua Paj Kub yom? Koj muaj xyoo? Rau siab kawm ntawv txhob ua li ntawd, rau siab kawm ntawv, yuam kev los xij, yus hluas mus tag kheej rau siab lub niam lub txiv, tshuaj txhaum los xij. No yog dab tsi tus noob, Paj Kub Yaj yom, Paj Kub Yaj ces nyob rau sab, nej koom Moos Noos Hej yom, koom rau sab Moos Noos Hej ces nws muaj kev nyuaj siab me ntsis txog yus thiab yus tus phooj ywg ces nws ho thiaj li tau siv txog me ntsis tshuaj, tab sis twb zoo hais tias muab cov tshuaj, yog leej twg xav paub, xav tau no ces hu rau tus noob no tau, nws mam li xa rau nej no tau, tus noob no nws kuj muaj thiab na. Koj qhia koj tus npawb xov tooj rau sawv daws no, tus npawb xov tooj li cas? Kuv tus npawb yog 5492205220 no. 549 20 520 na. Ntawd nej zoo siab rau. Los saib koj thaum ntawd ces kuv los muab tshuaj rau koj ces kuv twb tsis muaj sij hawm ces kuv cia li los kiag ces muab tshuaj koj txiv lawm tas ces wb rov qab, kuv tus dab laug cia rov qab xwb ces kuv tsis paub tias xyov koj ntog li cas tsis ntog ces mam li hu nug koj txiv lawv thiab kom lawv rau rau siab muab tshuaj ces tau ob peb hnub ces kuj hnov tias koj zoo lawm tsis li cas lawm ces tsis tab lais lawm ces nim no ces nws twb zoo twb mus kawm ntawv tau, koj twb xa npais tsis hnov teeb meem li cas as? Tsis hnov ua cas li. Sab tsis hnov ua cas li. Twb haus tib si tau, haus leb vas thiv ntawd ces twb zoo kiag ces tsis ua cas li. Yog twg xav tau, ho tham